قد كفاني علم ربي من سؤالي واختياري. Аллагь буюрса, бугюн ваъза-насигьатыбыз гетген жума этген насигьатны арты болажакъ, къардашлар. Гетген жума намаз жувунмакъны сюннетлерини гьакъында эсгерген эдим. Аллагь буюрса, бу жумада намаз жувунмакъны рукнуларыны гьакъында бираз эркин къайдада баянлыкъ этежекмен. Намаз жувунмакъны, къардашлар, намазныки болагъанда йимик, намаз жувунмакъны шартлары да бола, рукнулары да бола. Намаз жувунмакъны беш шарты бар, къардашлар. Намаз жувунмакъ учун биринчи сув таза болма герек. Экинчиси, сув адамны санларыны уьстюне агъылмагъа тарыкъ бола, къардашлар. Мисал учун, буз булан намаз жувунмакъ булан эгер де агъылмай буса, намаз жувунмакъ болмай. Уьчюнчюсю, къардашлар, адамны санларыны уьстюне сувну татывун, тюсюн, ийисин алышдырар йимик нас яда башгъа оьзге зат болмасын деп айта. Дёртюнчюсю, къардашлар, адамны санларыны уьстюне сувну тиймеге къоймайгъан кюйде перде болмасын деп айта. Мисал учун, адамны къолунда краска бар буса, къалын краска, намаз жувунмакълыкъ болмай. Бешинчи условиясы намаз жувунмакъны, къардашлар, намазны сакълап болмайгъан адамгъа намаз вакътиси гиргенден сонг намаз жувунмакъдыр. Шу беш де зат намаз жувунмакъны условиялары, къардашлар. Намаз жувунмакъны рукнулары, арканлары, ай, этмеге борч болгъан ишлери, къардашлар, алтыдыр. Биринчиси ният, экинчиси бетин жувмакъ, уьчюнчюсю къолларын жувмакъ, дёртюнчюсю, къардашлар, башына сув тийдирмек, бешинчиси аякъларын жувмакъ, алтынчысы шу эсгерилген затны тартибинден, арт-тартибинден этмекдир, къардашлар. Шу намаз жувунмакъны алты да рукнусудур. Ай, намаз жувунмакъны этмеге борч болгъан ишлеридир, къардашлар. Гьали гелейик, къардашлар, намаз жувунмакъны биринчи рукнусуна. Ай, этмеге борч болгъан сёзюне. Намаз жувунмакъны биринчи рукнусу, къардашлар, ниятдыр. Ниятгъа шариатда, къардашлар, قصد الشيء مقترنا بفعله. Эгер де адам бир ишни этмеге деп айтып къаст эте буса, шогъар ният деп айтып эсгерген. وحكمها الوجود. الوجوب. Ону гьукмусу, ай, адам борч ибадат болсун, сюннет ибадат болсун, этген ибадатгъа болагъан савапны къазанмагъаны сюе буса, обязательно о адамны юрегинде ният болма тарыкъ деп айтып эсгерген. Ай, ниятны гьукмусу, къардашлар, борчдур. Шо ният да адам юрегинде болма тарыкъ, тилинде болса суннатдыр. Юрегинде ният болмай, тилинде ният болмакъ булан, къардашлар, намаз жувунмакълыкъ саналмай, нияты да саналмайдыр, къардашлар. وزمانها أول العبادة. Ниятны этген заманына, къардашлар, шо ибадатны аввалыдыр деп айтып эсгерген. Ай, ниятны этмек булан, къардашлар, биз ибадатгъа гиришебиз. Намаз жувунмакъны оьзюню условиялары бар болагъанда йимик, ният этмекни условиялары бар, къардашлар. Адам ният деген заманында шо ниятны биринчи условиясы, ниятны айтагъан адам бусурман болмакъ тарыкъ, къардашлар. Эгер де ниятны айтагъан адам капир болса, адамны нияты болмайды. Экинчи условиясы ният айтмакъ учун, адамны этген нияты саналмакъ учун, яхшыны да, яманны да айырып болар йимик адам болмакъ тарыкъ деп айтып эсгерген. Ай, совершеннолетний болмаса да, мисал учун, 7 йыл, 8 йыл болагъан яш, яхшыны да, яманны да айырып билер йимик яш буса, шо заман нияты да шо адамны шо гиччи яшында болады. Уьчюнчю шарты, уьчюнчю условиясы, къардашлар, ният этмекни оьзю айтагъан затны англап этмекдир. Гьали адам ният айтагъан заманда башгъа тил булан айтмакъ булан адам ниятысы болмай, къардашлар. Оьзюню юрегинде, оьзюню ниятын да англап этме герек, не затгъа ният дегенни билип де этме герек бола, къардашлар. О саялы адамны намаз жувунмакълыгъы болсун учун, вообще оьзю намаз жувунмакъ не затдыр, нечик зат борч бола, не зат шарт бола, не зат рукну деп айта, не зат суннат деп айта деп айтып, адамны бир общий представлениясы бар, ичинде болма тарыкъ бола, къардашлар, шо адамны намаз жувунмакълыгъы болсун учун. Ниятны этмек булан, къардашлар, обычный, адатланып гелген яшавдан айрылып, ибадатгъа гиришеди, къардашлар. Шудур основной мурады ниятны, къардашлар. Обычный яшавунда ибадатны арасы айырагъан зат ниятдыр. Намаз жувунагъан заманда мен ният этдим намаз жувунмакъны фарзын кютмеге деп айтып, ният этген заманда биз, къардашлар, бетин жувма башлайбыз чы. Шо заман шу ният этген минуту, секунддан башлап биз адатдан гелеген яшавну къоюп, ибадатгъа гиребиз. Ай, Аллагьу Таала оьзю рази болагъан, оьзюне зувап язагъан ибадатгъа гиребиз, къардашлар, шу ниятны айтмакъ булан. Ибну Гьажар рагьимагьуллагь айта, къардашлар, адамны юрегине ибадат этмеге де къасты болгъан моментинден башлап, шогъар савап да язылма башлар дей. Имам Гъазали рагьимагьуллагь айта, адамны юрегиндеги ниятына гёре, ниятыны тазалыгъына гёре Аллагьны янында шогъар этеген амалларына савабы шулай кёп языла. Сен ниятынгны таза этип бажаргъан сайын болагъан савап да артыкъ болур дей имам Гъазали. Гьали ниятны аслусу, къардашлар, къайдан гелген? Муну гьавадан алып сёйлеп къоймайыкъ чы, къардашлар. Муну аслусу Мугьаммад алайгьиссалату вассаламдан гелген. Мугьаммад алайгьиссалату вассалам айта: «Иннамал аъмалу», гьар бир этилген иш, «биннияти», ниятына байлавлудур дей. Яда буса шу адамны иши къабул боламы, яда къабул болмаймы, не иш эте буса да, гьар этилген иши адамны ниятына байлавлу дей. «Ва ликулли имриин ма нава». Гьар адамгъа оьзюню юрегини ниятына гёре этген ишине савап да язар дей. О саялы китапларда, къардашлар, айта, ниятны лап да важный ерин подчеркнуть эте туруп айта. Шариатда Аллагьу Таала бизге ният этигиз деп айтмакъны маънасы, гьар гезик яхшы ишге гиришеген заманда юрекде Аллагьны болдуртмакъны гьайын этигиз деген затгъа тергев этме сюйдю дей. О саялы алимлер айта, намаз жувунагъан заманда, намаз жувунмакъны башында, аввалында, ахырына ерли юрегинде Аллагьны болдуртуп, шу къайдада намаз жувунуп бажарсагъыз, шо намаз жувунмакъ лап да асил, лап да камил намаз жувунмакълыкъ болур деп айтып эсгере. Ай, ният деген заманда олар, мен ният этдим намаз жувунмакъны фарзын кютмеге деп айтмакъдан къайры, олар, Аллагь, сен магъа шу намаз жувунмакъны гёрсетип гёрсетгенсен, ислам динине гелген дагъы деп айтып, юрегинге де Аллагьны салып, шу къайдада намаз жувунмакъ лап да асил, лап да яхшы къайдадыр. Ниятны, намаз жувунмакъны экинчи рукнусу, къардашлар, адам бетин жувмакъдыр. Бетин жувмакъны дазулары мангалайына тюк битгенинден башлап сакъалыны тюбюне ерли ва эки де къулакъны арасыдыр, къардашлар. Китапларда айта, Адам алайгьиссалату вассалам оьзюню заманында женнетде ашамагъа ярамайгъан терекге багъып бурулуп къарагъан саялы Аллагьу Таала шу Адам пайхаммар яшларына буюрду деп айта, шу бетлерин жувсун деп айта. Ай, Адам пайхаммардан таба геле чи дагъы Аллагьу Таала сюймеген ишни этген, терекге багъып бурулуп къарагъан. Ону алмакъны гьакъында сёйлемейбиз бу ерде. Шу бурулуп къарагъан саялы да Адам пайхаммардан сонг гелген яшлагъа да бетин жувмагъа борч этип де геле, къардашлар. Ва ахыр къыямат гюн болгъан заманда Аллагьу Таала оьзюню нюрюн гёрсетер дей бусурманлагъа. Шо Аллагьу Тааланы нюрюне багъып бурулуп къарагъанча алдын бусурманлар гьар гезик бетин жувуп таза этсин деп айтып, шогъар онгармакъ учун гёрсетген, къардашлар, бетин жувмакъ. Мугьаммад алайгьиссалату вассалам айта, бетин жувгъан заманда шу бетинден агъылгъан сувдан таба адам бетини насы киринден де таза болмакъдан къайры, шу бетинден байлавлу болгъан гьар бир гиччи гюнагьлардан да таза болур, гьатта кирпикни уьстюндеги гиччи гюнагь бар эди буса, шондан да таза болур дей. Адам бетин жувагъан заманда биринчилей бар буса шу гёзлерини ягъаларындан, эгер де шоланы тюбюне сув етишмей деп айтып эсине геле буса, шоланы тайдырмакъ борчдур. Эгер де шоланы тюбюне сув тие деп айтып эсине геле буса, шоланы тайдырмагъы суннатдыр деп айтып эсгере. Адам бетин жувагъан заманда эки де къол аясын толтуруп, сувну бетине де урмай, бетин жувагъан заманда оьр якъдан таба сакъалына багъып шу къайдада жувмакъ, къардашлар, арив эдеплеринден, арив къайдасы шудур деп айтып эсгере. Китапларда алимлер айта, сен бетингни жувуп битген заманда о бетни, таза болгъан бетни, насдан да, гюнагьлардан да таза болгъан бетни уьч затдан сакъла деп айта. Уьч затгъа къарамакъдан сакъла. Биринчиси, гьарамгъа къарамакъдан сакъла. Биревню тёбен гёрюп къарамакъдан да сакъла. Ва адамланы айыпларын гёрмекден сакъла бетингни, бетингни жувгъандан сонг деп айтып эсгере. Аллагьу Таала бу бетни яратагъан заманда, муну гьикматыны гьакъында айта, бу бетни, бу гёзню яратагъан заманда Аллагьу Таала ону яратгъан, гьар бир оьзю яратгъан махлукъатгъа къарап, инсанлар тергев алсын, Аллагьны гьакъында ойлашсын учун шулай муратны яратды дей Аллагьу Таала бетни де, бетни ичинде гёзлерин де. Бетин жувгъан заманда, къардашлар, бетини дазуларына оьтюп, бойну болуп, къулагъына чыгъып, башына чыгъып оьтгерип, шу кюйде камил къайдада жувугъуз деп айта бетигизни. Шулай арив къайдада, камил къайдада бетигизни жувуп бажарсагъыз, дей китаплар айта, ахыр къыямат гюн болгъан заманда Аллагьу Таала шу адам бетин Юсуп алейгьиссалату вассалам бети нечик арив эди деп айта, шулай арив этер шону бетин, намаз жувунагъан заманда арив къайдада, камил къайдада жувмакъны гьайын этген саялы. Гёресиз, нече зат, кёп затлар бар мунда, терен оьтмей. Ва уьчер керен жувмакъ да бетине суннатдыр. Намаз жувмакъны уьчюнчю рукнусу, этмеге борч болгъан уьчюнчю иши, къардашлар, къолларын жувмакъдыр. Онг къолну алда, сол къолну артындан. Къолларын жувагъан заманда, къардашлар, эгер де бармагъында юзюгю бар буса, юзюгюн чечип бола буса чечер, чечмеге къыйын буса, тюбюне сув гиреген кюйде о якъгъа, бу якъгъа тербетмекдир, къардашлар. Халид ибн Валид намаз жувунагъан заманда муну юзюгю бар эди, гьар намаз жувунагъан заманда шону тербете болгъан, шо юзюкню тюбюне де сув тиеген кюйде. Къолларын жувагъан заманда, къардашлар, бармакъ учдан таба башламакъ яхшыдыр. Неге, къоллары арасында сыйлы ер, къардашлар, адамны бармакълары саналагъан саялы. Ибну Гьажар, Абу Гьурайрадан гелген гьадис бар, къардашлар. Мугьаммад алейгьиссалату вассалам айта туруп эшитген эдим деп айта. Ай, шу къолларын жувагъан заманда арив етгенлик кюйде, арив тирсегинден оьтгерип жувгъанда болагъан затны гьакъында сёйлей туруп айта. Мугьаммад алейгьиссалату вассалам айтгъан эди, ахыр къыямат гюн болгъан заманда Аллагьу Таала шу арив къолларын жувагъан заманда арив етгенлик кюйде, камил кюйде жувгъан адамны къолларына арив алтынлардан этилген билезиклер гийдирип, шону сыйлап женнетлерде деп айта Аллагьу Таала. Ва къолларын жувагъан заманда бармакълар араларын жувмакъгъа бек тергев берме герек, къардашлар. Пайхаммар алейгьиссалату вассалам айта: «خللوا بين أصابعكم لا يخلل الله بينها النار». Сиз бармакъларыгъызны араларын арив ишип жувугъуз намаз жувунагъан заманда. Эгер де арив ишип жувсагъыз, Аллагьу Таала жагьаннем отундан яллатмас шу бармакълар арасында деп. Оьзге гьадисде Пайхаммар алейгьиссалату вассалам айта: «Нече де яхшы адамлар шу мутахаллилулар», — деп айтды дей. Асгьабалар англамай, мутахаллилулар ким? Бу тишлери арасындагъы ашыкъларын тайдыргъан адамлар бир, экинчиси намаз жувунагъан заманда бармакъ араларын арив ишип жувагъан адамлар, шолардыр мутахаллилулар деп айтып, шу адамланы Мугьаммад алейгьиссалату вассалам бек макътагъан. Ондан къайры бармакъ араларын жувмакъ булан да ону бир башгъа гьикматы бар, къардашлар. Бир керен Мугьаммад алейгьиссалату вассалам янына бир узакъ заман Жабраил малайик тюшмей эди. Ойлаша болгъан Мугьаммад пайхаммар: «Не болуп къалды Жабраил малайик, узакъ да бола гелмегени къыйыныма», — деп айтып. Тюшмей эди Жабраил алейгьиссалам. Бир арада заман гетгенде гелген Мугьаммад пайхаммарны янына, Мугьаммад алейгьиссалату вассалам огъар сорагъан деп айта: «Я, сагъа не болгъан? Неге булай узакъ къалгъан, кёп бола тюшмегенинг?» — деп айтып сорагъан заманда Мугьаммад алейгьиссалату вассалам айтды дей, Жабраил алейгьиссалату вассалам айтды дей Мугьаммад пайхаммаргъа: «Мен нечик тюшейим сизин арагъызгъа? Эгер сизин арагъызда сивак тартмайгъан адамлар бар буса, мыйыкъларын гиччи этмейген адамлар бар буса, бармакълар араларын намаз жувунагъан заманда арив ишип жувмайгъан адамлар бар буса, мен нечик тюшейим сизин арагъызда?» — деп айтып, шо себепден бир гесек заман тюшмей тургъан болгъан, къардашлар, бу Жабраил алейгьиссалам. Къарагъанда, Мугьаммад пайхаммарны къырыйында, арасында бир-бир адамлар шо суннатлар этмей болгъан буса ярай. Сонг шу сёзлерден сонг Къуран аят тюшдю дей: «بسم الله الرحمن الرحيم. وما تتنزل إلا بأمر ربك». Сени яратып, ес болуп, сакълап турагъан Аллагьны янындан буйрукъ болуп тюгюл эсе, гьей Мугьаммад алейгьиссалам, о Жабраил малайик тюшмей деп айтды Аллагьу Таала. Ай, биз бу гьадисден, бу хабардан биз англайбыз, къардашлар. Гьали незначительный гёрсек де шу суннатны, намаз жувунагъан заманда шу бармакъ араларын арив ишип жувмаса, шу адамны къырыйында рагьмуну малайиклер болмас деген маънасы бар, къардашлар. Рагьмуну малайиклер болмаса, ону къырыйында шайтанлар кёп болур, къардашлар. Шайтан бар ерде берекетсиз, къутсузлукъ да кёп болур. О саялы шулай намаз жувунагъан заманда шу незначительный зат буса да, шу гиччи суннат буса да, шугъар да тергев берме герек, къардашлар. Бармакъ араларын жувагъан заманда бир къолну башгъа бармакъ араларындан, къол араларын ишип жувмакъ шу арив къайдадыр, къардашлар. Бу къолланы жувмакъ гьакъында да Пайхаммар алейгьиссалату вассалам айта: арив къайдада къолланы жувгъан заманда къолларына сув агъылмакъ булан адамны шо къолундагъы кирден таза болагъан йимик шо адам къоллары, шо къоллары да гиччи гюнагьлардан да чайыла деп бар. Эгер де гиччи гюнагьлары ёкъ буса, гиччи гюнагьны оьлчевюне гёре адамны къоллары уллу гюнагьлар этген буса, шо уллу гюнагьлар да аз болур дей, гиччи гюнагьланы оьлчевюне гёре. Адам алайгьиссалату вассалам оьзюню заманында шо ашамагъа ярамайгъан терекни емишин алып къолуна тутгъан саялгъа, оьзюню яшларына да, Адам пайхаммарны яшларына къолларын жувмагъа борч этди дей. Къолу ахыр къыямат гюн болгъан заманда шо таза къоллар булан женнетни тюрлю-тюрлю ашларын ашасын учун. Намаз жувунмакъны дёртюнчю рукнусу, къардашлар, башына сув ишимакъдыр. Адам къолун сув этип, башына сув ишисе, шо суннатдан къутуладыр, къардашлар. Ай, шо борчдан къутуладыр. Тек къолуна, сувлу къолуна ишимайлы, просто къолуну тюклени уьстюне сувлу къолун салса да, шо гьакъдан, борчдан къутула, къардашлар. Тек башына масгь этип ишигъан заманда лап да арив къайдасы, къардашлар, баш бармакъларын къулагъыны артына салып, имам бармакъларын тийдирмей тийдирип, арив кюйде шулай башына ишип, уьч керен алгъа-артгъа этмек, шо суннатны лап да камил къайдасыдыр, къардашлар. Гьали китапларда алимлер айта, шо башына масгь этип, арив камил къайдада къолларын бавукъ этип ишигъан заманда, шо баш булан байлавлу болгъан гюнагьлардан Аллагьу Таала тазалар дей. О не гюнагьдыр? Мисал учун, адам бир гьарам зат гьакъында ойлашып къалып къоймагъа бола. Яда биревню бир кюлемеген йимик бир затны гёрген заманда, бир мысгъыллап, башын о якъгъа сермей, онгундан сол якъгъа сермейгенлер бола, иришхат этмеге сюйген заманда. Шондан байлавлу болгъан гюнагьлар бар, шондан да чайылар дей. Яда адам оьзю оьктем болмакълыгъындан баш гётерип юрюген заманда, шондан байлавлу болгъан гюнагьлардан Аллагьу Таала гечер дей, башы арив кюйде масгь этип бажарса. Дагъы да китапларда айта, Адам алайгьиссалату вассалам шо терекни тюбюне баргъан заманда шону баш япыракъларындан тийген болгъан, шо саялгъа Адам пайхаммар яшларына намаз жувунагъан заманда башына сувну ишисин деп айтып гёрсетди. Гьали башын жувагъан заманда, башына ишигъан заманда, къардашлар, суннат боладыр деп айтып эсгерип геле къулакъларын да жувмакъ. Неге къулакъларын жувма гёрсетди? Неге тюгюл эсе, къардашлар, адам кёбюсю гьалда къулакъдан таба эшитип, шо къулакъ себеп болуп, къардашлар, адамны юреги кёп гюнагьгъа гире. Шо къулакъ яман затланы, гьарам затланы эшитмек булан гюнагьгъа гиреген саялгъа, шариат китапларда, къардашлар, къулакъларын жувмагъа гёрсетди деп айта. Шо къулакъларындан байлавлу болгъан, къулакъ оьзю этген гюнагь ишлери бар эди буса, шолай гиччи гюнагьлардан таза болсун учун деп айтып эсгерип геле. Бир-бир алимлер айта, къардашлар, башына сув ишигъандан сонг бойнун, елкесин сув тийдирмек, ишимек бидъа, новшество, ярамай деп айтып эсгерип геле. Имам Навави шу масъаланы изучать эте туруп айта, къардашлар, башына сувну тийдиргенден сонг бойнун, елкесин ишимек шо бидъа тюгюлдюр. Неге? Неге тюгюл эсе, шо гьакъда токъташгъан Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны гьадиси бар саялгъа деп айтып, имам Навави бу масъалада бойнун жувмакъ да, сибирмек де суннатдыр, башына масгь этгенден сонг деп айтып токъташа, къардашлар. И далилге, къардашлар, имам Навави бу гьадисни гелтире: «من توضأ ومسح عنقه وقي الغل يوم القيامة». Эгер де инсан намаз жувунагъан заманда бойнун, елкесин арив кюйде жувса, тазаласа, ахыр къыямат гюн болгъан заманда Аллагьу Таала о адам елкесин жагьаннемни бугъавларындан къутгъарар деп айтып эсгере. Сонг, къардашлар, бешинчи намаз жувунмакъны борч болгъан иши, рукнусу — аякъларын жувмакъ. Аякъларын жувагъан заманда, къардашлар, башлап онг аякъны, сонг сол аякъны жувмакъ гёрсете. Аякъларын жувагъан заманда бармакъларындан башламакъ суннатдыр, сонг тобугъуна ерли етишеген кюйде. Сол къолну жаначай бармагъындан онг аякъны жаначай бармагъыны арасын тюпден оьрге, тюпден оьрге эте туруп, сол аякъгъа ерли полностью бармакъланы арасын чайсын, жувсун деп айтып эсгерип геле, къардашлар. Намаз аякъларын жувагъан заманда бек тергев берме герек, къардашлар, таманларына, аягъыны тюбюнде. Неге тюгюл эсе, кёбюсю гьалда, къардашлар, адамны таманлары ярыла, ярылгъан заманда шонда сув зат тиймесе, намаз жувунмакълыкъ болмай къалмагъа бола, къардашлар. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айта: «ويل للأعقاب من النار». А намаз жувунагъан заманда тийишликге, тийишлик, камил кюйде, арив къайдада шу таманлар жувмагъан саялы жагьаннемни отундан бир от болур, азап болур дей шу таманлар. Башгъа оьзге гьадисде айта, ай, шу камил кюйде таманын, яда аягъыны тюбюн арив ышып жувмагъан саялы шу таманына да, аягъыны тюбюне де жагьаннемни отундан бир от болур деген шулай бир гьадис де бар, къардашлар. О саялы намаз жувунагъан заманда, айрокъда бу таманлар ярылгъан адамлар бар буса, аякъларын жувагъан заманда арив сувну етишдирип, арив ышып шу къайдада, камил къайдада жувмагъа гёрсете, къардашлар. Мугьаммад алайгьиссалату вассаламдан гелген гьадис бар. Адам намаз жувунагъан заманда арив кюйде, къайдада, камил къайдада жувса, ал шу аякълар этген гюнагь ишлери бар буса, аякъларына байлавлу болгъан гюнагьлар бар буса, сув агъызылып гетмек булан шону аякъларындагъы гиччи гюнагьлардан таза болур, аякълары насдан таза болагъан йимик деп айтмагъа герек. Я Аллагь, Аллагьу Таала шунда этген насигьатына барыбызгъа да пайдаланма насип этсин. Ассаламу алейкум ва рагьматуллагьи таала ва баракатугь. Дагъы да шунда айтып билдирмеге сюемен, къардашлар, айтып да къалды. Шунда гелген заманда,